Osiem godzin pracy, 5 godzin snu, 6 punktów z listy, ogarniemy tu 7 gości. Zmieniło nagle zdanie, 5 pokoi, załatwić to nasze zadanie. Młoda para, piękna taka jest zabawa, tiki-taka. Odmieniamy liczebniki, zatańcz z nami w rytm muzyki. 5 5 z 5, panna młoda, rozmarzona, 5 ciotek, 6 wegan, kilku alergików. Każdy z was potrzebuje liczebników. Ona i on, zakochamy twoje. Kilka spojrzeń, miłość już robi swoje. Jest zabawa tiki-taka. Młoda para, piękna taka. To Polski z Anią. Tak, to Polski z Anią. To Polski z Anią. Tak, to Polski z Anią. Dzień dobry, mam na imię Sunny. Jestem Hindusem. Uczę się polskiego na Uniwersytecie Dailyskim od 2 lat. Moja nauczycielka to dr Tatiana Szule. Dzisiaj Ania nauczy was, jak odmieniać liczbniki główne od 5, byś kiedy ich używać. Do widzenia, pa! Cześć, jestem Ania i dzisiaj nauczę was, jak odmieniać liczebniki główne od 5 w górę, wzwyż. Jeśli chodzi o te niższe liczebniki 1, 2, 3, 4, to o nich mówiłam w ostatnim odcinku, więc możecie tam zajrzeć, a dzisiaj zajmiemy się kolejnymi. I teraz zobaczcie, jak sobie pomyślimy, to właściwie codziennie coś liczymy. Czy to, że kupujemy na przykład 5 bułek, 6 butelek wody, czy to, że idziemy do kawiarni z kolegą, koleżanką i zamawiamy na przykład 2 kawy, albo kiedy ja prowadzę zajęcia, czasami muszę policzyć, ile jest osób, kiedy sprawdzam listę obecności, więc te liczebniki są cały czas wokół nas. I teraz zobaczcie, mamy takie 2 zdjęcia związane nieprzypadkowo, a właściwie 3, bo jeszcze tutaj, z weselem, z klimatem weselnym. Za kilkanaście minut dowiecie się, dlaczego akurat to taki wybór zdjęć. I teraz chcemy opisać, co jest na tych fotografiach. No i zobaczcie, mamy tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mężczyzn. Więc mogę opisać to zdjęcie mówiąc, na fotografii jest 8 mężczyzn. W centrum jest pan młody albo jakiś młody mężczyzna i wokół niego jest 7 przyjaciół. Nie mogę powiedzieć 7, muszę powiedzieć w takiej konstrukcji. Wokół niego jest 7 przyjaciół. Natomiast kiedy mamy same kobiety, w tej grupie nie ma żadnych mężczyzn i sobie je policzymy, możemy powiedzieć, na tej fotografii jest 6, po prostu 6, nie zmienia się końcówka, kobiet. W centrum jest panna młoda, prawdopodobnie z mamą, albo z jakąś kuzynką, czy z przyjaciółką, ale możemy też powiedzieć, w centrum jest panna młoda, a obok niej w sumie 5 przyjaciółek, koleżanek, kuzynek, 5. Widzicie? 5 koleżanek, a tutaj 7 przyjaciół. No i jeszcze klimaty weselne, romantyczne. Mamy tutaj balony weselne w kształcie serca i mamy ich 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na fotografii jest 6 balonów. I teraz zobaczcie, może już zauważyliście, że na tym pierwszym slajdzie były tak jakby 2 grupy. Jedna grupa to byli mężczyźni, sami panowie, bardzo ważne, bo to jest rodzaj męskoosobowy, czyli osoba rodzaju męskiego. Czy będzie tam pies, albo kot, albo stół? Nie. Dlatego, że pies, kot czy stół, oczywiście wszystkie te wyrazy są rodzaju męskiego w liczbie pojedynczej, ale w liczbie mnogiej ważne jest, czy jest to rodzaj męski i osoba. A więc to musi być po prostu mężczyzna, kilku mężczyzn w grupie. A więc jedna kategoria to rodzaj męskoosobowy, a druga, nie pisałam nawet nie męskoosobowy, tylko pozostałe wszystkie elementy występujące w świecie, w tym także, czy oprócz tego, kobiety,
Ale uwaga, też kiedy powiem na przykład córeczki, dziewczynki, ale nie może to być wyraz dzieci. Tutaj będzie absolutnie wszystko, co nie jest mężczyzną. Zarówno rodzaju żeńskiego kobiety, kawy, książki, rodzaju niejakiego okna, piwa i tak dalej. I też psy i koty, bo to nie są osoby, więc zawsze pierwsza rzecz to jest taka, czy grupa, którą opisuję konkretnym liczebnikiem, to grupa męskoosobowa, czyli tam są mężczyźni, czy grupa niemęskoosobowa, czyli absolutnie cały świat bez mężczyzn. I teraz, kiedy już określę to zobaczcie, i tak się bardzo cieszę, bo teraz będzie łatwo. To zobaczcie, w mianowniku mamy formę dla męskoosobowych na końcu, końcówkę U. 5 mężczyzn, ale 5 kobiet, 5 psów, bo pies to nie osoba, chociaż możemy bardzo kochać jak osobę nasze psiaki, ale nie jest to przedstawiciel rodzaju męskoosobowego. 5 piw, 5 książek, 5 koleżanek. A więc tu jest po prostu taki liczebnik, który znamy od pierwszych lekcji. 1, 2, 3, 4, 5, a tutaj 5. Tak samo będzie 6 mężczyzn, 7 mężczyzn, 8 mężczyzn. Na końcu jest litera U, a dla kobiet, psów, kotów, piw, po prostu liczebnik 5. I teraz fantastyczna wiadomość. Zobaczcie, w dopełniaczu, w celowniku, w narzędniku i w miejscowniku dla wszystkich elementów, czyli dla wszystkich osób męskich, żeńskich, dla psów, kotów, książek, kaw, okien i tak dalej, mamy tę samą formę zakończoną na U. Na przykład brakuje 5 mężczyzn, brakuje 5 kobiet, brakuje 5 psów, 5 piw. Przyglądam się 5 mężczyznom, 5 kobietom. Biernik na razie zostawiam. Narzędnik. Częściej powiemy, na przykład interesuje się 5 aktorami, 5 aktorkami, 5 psami, 5 książkami, ale mogę też powiedzieć, żeby Wam było łatwiej, interesuje się 5 aktorami, aktorkami i tak dalej. I teraz, jeśli chodzi o miejscownik, też jest 5. Dlaczego to jest dla nas takie ważne? Dlatego, że jeżeli mam liczebniki od 5 w górę, zapamiętam, że tu na końcu jest U, to tylko w 2 momentach to nie będzie U. W mianowniku rodzaju niemęskoosobowego i w bierniku rodzaju niemęskoosobowego. Czyli powiem tak, kocham 5 mężczyzn, ale kocham 5 kobiet, kocham 5 psów, kocham 5 książek. Czyli to jest absolutnie fantastyczne, że aż tak wiele razy mamy właściwie tę samą formę. Czyli co Wy musicie zapamiętać? To, że mianownik i biernik rodzaju niemęskoosobowego to jest po prostu 5, 6, 7 kobiet, psów i tak dalej, a wszystkie inne formy będą miały U 5, 6, 7, 8, ewentualnie w narzędniku możemy powiedzieć interesuje się 5 aktorami i interesuje się 5 aktorami. Myślę, że frekwencyjnie forma 5 jest częstsza, bo mamy 2, 3, tą końcówkę ma w narzędniku, ale możecie też powiedzieć 5. I teraz przejdziemy do nastek, czyli 11, 12, 13, 14. Też jest super łatwo. Zobaczcie, ten sam wzór. Najpierw, czy w mojej grupie, którą opisuję, są mężczyźni, czy ich nie ma. Jeżeli są, to w mianowniku będzie końcówka U. Jeżeli nie ma mężczyzn, 11, 12, 13, 14, jeżeli nie ma mężczyzn w tej grupie, to będzie tak, jakbyśmy normalnie liczyli. 11, 12, 13, 14 kobiet, psów, piw i tak dalej. I teraz oczywiście sobie możecie przeanalizować dokładnie tabelę, ale zobaczycie, jest to samo, co było w przypadku 5. Musimy pamiętać o 2 alternacjach. Po pierwsze, zobaczcie, jest numer 12, ale widzę nie 12, tylko 12, czyli pierwsza alternacja A w wyrazie 12 zamienia się w 12 mężczyzn, przyglądam się 12 mężczyznom i tak dalej, a druga alternacja w tych wszystkich numerach 11, 12, 13, 14, które mają element naście, uwaga, si, ci, i zamienia się w st,
A więc nie mówię jest 12, tylko 12. 13, ale 13 mężczyznom. 15, 15 kobietom coś powiedziałam. 16 i tak dalej. Czyli a w wyrazie 12 zmienia się w u2, dwu i w końcówce ści zmienia się w ty. 12, 13, 14, 15. Łatwo, nie? Idziemy dalej. Jeśli chodzi o dziesiątki 10, 20, 30, 40, 50, schemat jest identyczny jak wcześniej, czyli znowu patrzymy, czy grupa, którą opisuję, to grupa złożona z samych mężczyzn, czy z wszystkiego, co sobie tylko zechce, ale nie z mężczyzn. I wtedy, jeżeli to nie są mężczyźni, to mianownik i biernik jest taki, jakbyśmy normalnie liczyli 10, 20, 30, 40, 50 kobiet, a wszystkie inne formy mają końcówkę u. Czyli na przykład nie znam tych 10 mężczyzn, albo rozmawiam z 10 mężczyznami, albo z 10 mężczyznami. Tu macie alternatywne formy. I teraz, co jest bardzo ważne? Ważne jest, znowu, jak było 12, 12, to teraz dla liczebnika 20 jest 2. Znowu a zamienia się w u. I jeszcze si, cy, i zamienia się w st. A więc 20, ale 20 mężczyzn. 30, 30 mężczyzn. 40, 40 mężczyzn. I teraz uwaga, od 50 w górę mamy ont, końcówkę 50, 60, 70 i tak dalej. Ont zmieni się w enci i dodajemy u, czyli na przykład kocham 50 mężczyzn, kocham 50 kobiet. Tu się nic nie zmienia w bierniku i w mianowniku. Interesuję się 50 aktorami i 50 aktorkami. Mówię o 70 babciach i o 70 dziadkach. Czyli musimy zapamiętać, dla 20 a zmienia się w u. Wszystkie te, które się kończą na ści albo ścia, czyli 20 i 30 i 40, ści zmienia się w st, a od 50 do 90 ont zmienia się w enci. 50, 50, 90, 90. I teraz przejdziemy do bardzo dużych numerów, a więc do setek. Znowu obowiązuje nas ten sam podział. I zobaczcie, to co się dzieje z tymi liczebnikami, to, że do tej normalnej, uwaga, mówimy o liczebnikach od 500 w górę, bo generalnie dzisiaj jest od 5 w górę. Nie mówimy o 200, 300, 400, teraz nie. I teraz zobaczcie, jeżeli mam 500, to ten element set nie zmienia się. Nie zmienia się tam końcówka. To, co się zmienia, to znowu ten fragment 5. Dokładnie tak samo, jak to było na początku, kiedy mówiłam o liczebnikach. 5, 6, 7. Zobaczcie. 500. Tak jak było 5 mężczyzn, to teraz 500 mężczyzn. Ale 500 kobiet, 500 psów, 500 piw. Tak samo będzie w bierniku. Kocham 500 kobiet, 500 psów i 500 piw, jeśli mam bardzo pojemne serce. Natomiast we wszystkich innych przypadkach, także w narzędniku już nie ma formy alternatywnej, tak jak to było wcześniej. Wszędzie dodajemy u i nie odmieniamy set. A więc brakuje 500 mężczyzn i brakuje 500 kobiet. Przyglądam się 500 mężczyznom i 500 kobietom. Tak samo 600, 700, 800. Zobaczcie, to jest bardzo, bardzo łatwe. Wreszcie. I teraz jeszcze jedna rzecz, o której musicie pamiętać, że kiedy mówię o pozostałej części świata, czyli o rodzaju niemęskoosobowym, nie mówię o wyrazie dzieci. Jeśli tę grupę nazwę na przykład młode osoby albo dziewczynki, to oczywiście tutaj będzie, nie wiem, 500 dziewczynek, ale nie mówimy o samym wyrazie dzieci. Wyraz dzieci będzie następnym razem, bo on wymaga innych liczebników, liczebników zbiorowych. I teraz podsumujmy. Mamy 3 takie rzeczy, na które musimy zwrócić zawsze uwagę. Po pierwsze, decydujcie, czy grupa, którą opisujecie, dotyczy grupy tylko i wyłącznie złożonej z mężczyzn,
czy grupy, w której są na przykład albo same kobiety, albo same jakieś zwierzęta, psy, koty i tak dalej, albo jakieś elementy. Nie może być w tej grupie ani jednego mężczyzny. Czyli pierwsza rzecz, rodzaj. Czy jest męskoosobowy, czy jest niemęskoosobowy. A więc będzie różnica. Zobaczcie biernik. Spotkałam 5 koleżanek, ale spotkałam 5 kolegów. Głaskałam 7 psów, ale głaskałam 7 kolegów. Tak? To jest bardzo ważne, czy jest to rodzaj męskoosobowy, czy rodzaj niemęskoosobowy. Druga rzecz, pamiętajcie o alternacjach. Dla 12 i 20 A zamieni się w U. A więc mamy, zobaczcie, 12 kobiet, ale 12 mężczyzn. 20 psów, ale 20 studentów. Jeśli chodzi o sici, zamienia się w syty, a więc 30 książek, ale 30 studentów, 40 kaw, 40 aktorów. Ąt zmieni się w enciu. 50 stron, ale 50 polityków. I ostatnia rzecz. Jeśli mamy liczebniki dwucyfrowe, na razie nie mówimy o większych, to musimy odmienić oba elementy z jednym wyjątkiem. Zobaczcie. Konsultowaliśmy to z 25 profesorami. Albo opowiadał nam o 67 brunetkach. Albo ten odważny pies siedział obok 99 kotów. I jeden i drugi liczebnik odmieniamy. Ale jeśli w naszym liczebniku złożonym ostatni wyraz to 1, wtedy go nie odmieniamy. Zobaczcie. Rozmawialiśmy o 41, po prostu 1 filmach, o 41 studentkach. I teraz wracamy do tego, o czym mówiłam na początku. Fotografie z weselem nie były bez żadnego powodu. Za chwilę w części Porozmawiajmy zaprosimy Was w klimaty weselne. Zapraszamy. Pa! Don't you pump it up, don't you know, pump it up. Wow. Zuza, to jesteś ty? Strój weselny? Tak czy nie? No powiem ci, że jest nieźle. Ale nie ma tańca. Ja mam. Tak czy nie? Tak. Pokaż. Mam układ. Pokaż. Wina. Brian. Brakuje. To nie ty. No co nie ty? No, A kto? śniło mi się coś fajnego. Dobrze, nieważne. Posłuchaj, mamy jeszcze 5 godzin, tak czy nie? Zobacz sam. No. I mamy jeszcze 6 punktów z listy do ogarnięcia, a brakuje 25 butelek wina. No tak czy nie? Co my zrobimy? No ale chyba to nie jest problem. No jak nie problem? No gorzej z tym, że 7 gości nagle zmieniło zdanie i przyjedzie jeszcze dzisiaj. No jak to dzisiaj? Przecież my mamy tylko 5 pokoi. No ale tam jest w nich w sumie 9 łóżek. No tak, dla gości, którzy przyjeżdżają dzisiaj, plus twoich 7, 7. to teraz potrzebujemy zaraz. To jeszcze są potrzebne tak, 3 pokoje. 3. Najlepiej z 6 pojedynczymi łóżkami. Tylko w ogóle co się stało z koncepcją tego wesela? No. Brian i Mary mówili, będzie kameralnie, nie chcemy jak rodzice na 200 osób. Śmieli się z książek 147 rzeczy, które trzeba zrobić przed weselem. No tak czy nie? No śmieli się czy nie? Śmieli. Śmieli się. A teraz nagle przyjeżdża nie wiadomo ile osób, a miało być maksymalnie 30. To ile będzie? 30? Tak miało być. A wiesz co ostatnio słyszałem? Nie wiem, co słyszałem. Że będzie 90 osób. A wiesz co? A pan młody mówił, że zaprosi tylko 75 osób. Jak to tylko? Chyba aż 75. No tak. No w sumie tak. No to zaraz. To gdzie tutaj jest kameralnie? Jakie to kameralnie? To nie jest w ogóle kameralnie. No zobacz, to ma być kameralnie. Zobacz co mamy. Mamy 7 tortów, 25 bukietów kwiatów, No ładnie. 6 skrzyń z dekoracjami. Żeby było ładnie. No ale 8 pudeł z balonami i co na koniec? 10 słoików ogórków i 107 pierogów od babci. Od jakiej babci? No, od polskiej babci. To akurat miło. Nie wiem po co na wesele tyle ogórków i pierogów. No właśnie. Ale bardziej mnie martwi, że wciąż nie ma 15 osób z obsługi.
Miało być do tej pory Mm. już 5 kelnerek, No. 5 kelnerów No. i 5 kucharzy. Gdzie oni są? No, może zostali w korku z tymi 5 muzykami z Filharmonii, no, których nagle zaprosili chyba rodzice tej, jak ona tam, Mary. Mary, tak, tylko że zaraz. To miało być proste. No, Jeden ślub, no, 2 zakochanych No. i 0 dramatu. Tak czy nie? no tak. A co mamy? No co mam? A mamy 5 niepotwierdzonych ciotek, 6 wegan, 7 osób z alergią na gluten i jednego DJ-a, który myśli, że to jest impreza techno. No, Dzień dobry. dzień dobry. Teraz czy nie teraz? Wujek Edek? Nie. Umyliśmy imprezę, chodź mało. Wygląda... Brian, ja już nie mogę, ja potrzebuję kilku filiżanek kawy, co jak? I jednego przystojnego masażysty, tak czy nie? No tak, a wyglądał jak jeden z moich, ale no dobra. Wiesz co, mam 5 butelek. 5. Czego? A Prosecco. to rzymskie 5? 5. Dla kogo? No dla nas. Dla nas? No dla nas. No. Tak czy nie? No dobre te pierogi. No tak czy nie?